Jotono haino hai lamsokani tei kaisa kwtal video o kha khlaio norok jotono kaham no tongna, hwnkhe ang tabuk thangwi tongo kaisa jaga o, hwnkhe norok video nai thangkha hwnkhe no sai manai ang boro thangwi tong. Tini no mamani exam bo paio, hwnkhe exam pai phai bo ready rok wngwi tarpore khe chwng ongkhorkha thanani bagwi. Hinkhe chwng motamoti town gana no sokpai tongkha, actually ang hinkhe to nogo thana bagwi se phaimani, hinkhe Gita bo nogo thanai, miya o bini ma phone khai oro, bini baba bono khatangjagwi tongkha puta, hinkhe bini ma song rok khatangjagwi tongkha, hinkhe hornaini bagwi nogo kisa rohor de mano hinwi sa oro, hinkhe ba jotono jani jani bwsano khatangnani belai na, hinkhe aboni bagwi akon thang phaitung, mamani bo porikha paima jora, hinkhe abo to mamani school to tak aswk bondo riya, hinkhe haiphano hornaini bagwi ba thang phai situng hinwi bono bo nogo tonna hinwi phaikha, ta waisa bono pal khe ongkhorlai. Hinkhe Gitano ani logi tonna thanai, hinkhe asani hinkhe ang oro town o mami chikon songni basa o bongno naisingwi tongsinai ta. Tamni hinkhe lama kolokma ang ayang Gitano tonna thana hinkhe ang to gari kaimaya bwla, hinkhe aboni bagwi ang kwbangma rok muchungnai, hinkhe aboni bagwi ani logi thang ton phaisitung, asani ang mami song basa o srapsa papa bai tei mamano twi bathak tongsiwano hinwi hapkha ta. Baba? Kare kamoni mone? Ha? Kare kamoni mone? Muktwi bo phaijak. Hey. Me, mo mone yo. Ang bolok phaikha de hinta. Chwng tini bolok phaikha de. Bini baba no muchung jak na bo. Atong atong phaida ing ing phaina. Chwng tini bolok phaikha. Baba phaiya na tei sab sab phaiya na. Katre tang de. Ini bui wansa rang hai. Ini bui wansa. Ini bui wansa rang hai. Kono chala sikla phai bong no kar tong phai ke. Kono chala sikla phai ye. Laijak ma heng tong. Adi ai si sini jak ya. 6-7 mas. Ani logini Gitano tonni phaikha, aboni pore hinkhe ang papano genji kangnwi swk pairwna hinwi dukano hapmani hinkhe iko oro papa hinkhe borok se bamjagwi tongo naidi, waisa phano se nukya, hai phano se kwthaui bamjagwi tongo, hwnkhe naisik naisik bo mwnwi tongo thaisingo hinkhe, hwnkhe aphuru hinkhe ang camera chakjakliya, waisa phano khasimani phaiya kho bwla amo tongsokjagwi tongkha. Dara khobor ba. Ai, mama, tongo, tongo. Ei, tongo de. Cake painai ne? Cake painai, cake painai. Cake painai, cake. Nino phaide bro. Bro, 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 thapai, tubi tubi tong nang de paikha ma. Ana phone khaikha bro. Bo paina. Ni kwbangma. Oro hinkhe ang logini manwi rok karwi tongo. Bapani. Waisa waisa phaikha hinkhe bwswk bejal. Harpek suka lama. Tei kok mani ya na. Tamo pura pale pale. Shooting khaina tong. Tripod ekhon bai. Bari design ko halaba. Koi pala gate sabo biyang ri thamna sa. Aja. Yang tu borong mane. Family yang tu gate. Monta. Mana dik? Kumus daga de. Tada. Lumpy Hill ni gate mo. रुका था। इधर से जाएगा हम लोग। Bokhorok thangsola. Sok paikha chwng. Ice cream gele thamai kana. Ice cream gele tonghi. Aya, man baba kana. Reaction kore bini. Sabo, sabo mo. Ano tang 700 taka dano cake pairikha bana. Adar khaina ma kok sibina ba. Tabuk khe chwng diborni mai chana nai tongo, hwnkhe ani logini dara tei mama hwnkhe ta achugwi paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang papano chari abono kapkha, hwnkhe tabuk ang bo chasinai oro mai bo khurjak ani bo, hwnkhe dara hwnkhe sori hamya wngwi bo kunu mui ma chaya abo twi se khairwi sio. Eko mo cake hwnkhe, mama ano hino, mane first payment mamani, YouTube rang mamani ano cake pai charidi hinwi. Hwnkhe abo YouTube ni rang manya sani no bo ano abo sanjak. Jephru ang, mane jephru nwng YouTube ni rang mano ano kaisa cake paima charinai hinwi ta. Hwnkhe bo tini exam pai phaimani bwla hwnkhe ma nwng ano cake pai charinai hinmani tini khe pai charidi hinwi san tongkha hwnkhe ba, sanma bo balok kha hwnkhe aboni bagwi, bono ang kok bo rijak exam paikhe pai charina hinwi hwnkhe aboni bagwi tini pai rikha. Hwnkhe bo waisa ano dutala cake se pai ridi hinwi sao hwnkhe dutala cake se pai ridi hwnkhe ba dutala ni pai risi hinwi pai rikha ta cherai ba bwkha hamya wngjak hinwi. Nang tugdi. Ite masa ka mokol chum prai dong hamla. Jol jakhra, iko khuri mono tokha, bon tak nusire. Te ta sai thane. Ani logini hinkhe thangkha bo, bo to tongmaya norok saimano, bini dogan tongma bagwi bo tabuk yang nogo kisa phano tong se maya, hwnkhe tei wngma bo saichung bwlang bai thangkha. Takhe tamo watwi wano nang hinwi tongkha. Khe ani papa hwnkhe bini dadu bai hwnkhe tabuk apple kisa rwgwi bono charigana.